Lento iqaqeleka, isiciko siyakhunqa, sibhekene nelikwa zagqibela ngokuquqa. Car force ihlala itshilo lamakashi xa kweqhuqha. Kwesi silonda sifake ityiwa, ngapha sala zicutha, apha hlala zikwingxaki zihlala zibhuda, zibhekwe ligudu kwintsimbi, ngapha kubikwa lo mphanga ibinga lahlanga, sejijisana sifuna lesango ikhomba lento, sigcwala amathafa ahlehla lenhlanzi, sibafake induku, sifika ngoswazi mayifika le mpahla, bezama ukuphika ikhahlela isicapha, befika ngesipatshi abazi kwathini ikharensi amanzi bizi ngapha, sifosa ngesipatshi le nsimbi balanda landa phasi idedela umbani kwezinyaka usigejana, sikubamba kusitha konke sikubatha, lo mfula ugcwele uzela ngesicela zokuhlafuna amabheka, senokudidiseka ngokubheka masinyisa, sikhomba indlela, sijuduzela, siphethe le ndebe ngelambu levimbela, siphikelela, sivula indlela ngapha insomo ukusivimbela, uzama ukucindezela uzawuphithana nale mvelo, mtshana qoqa indlebe ngapha uchola intshisekelo, sikhotha imbokodo nesekelo, ungaze ufunge i-clown cash kwindoda siyasifikela, masikushaya phansi apha sikhone nokudlalela, ngapha kuningi kusenephika mase silula amamayela, yaza ngibone kusengafike ngathi kuphela amatayera, ngapha kubhidisiba liphethe wonke amakharektha, zibhizi zixegisile zihlenga ngapha zisweleka.